alergi. Tapi ada anak-anak yang gejalanya tuh pas malam tidurnya gelisah gitu. Nggak ada batuk, nggak ada pilek, boboknya kebangun atau mau masuk tidur tuh susah. Ternyata pas dilihat hidungnya sama dokternya, waduh kesumbat semua hidungnya. Ternyata napasnya nggak bagus, pas tidur malam ternyata napasnya mulutnya kebuka, ha gitu. Nah itu ternyata otaknya tuh oksigennya berkurang dan itu salah satu penyebabnya yaitu tadi alergi debu, alergi tungau dari di kamar tidurnya menyebabkan tidurnya nggak optimal. Tadi Kak Ivi juga bilang kan pertumbuhan. Nah, hormon pertumbuhan itu paling banyak tuh di malam hari waktu tidur. Jadi kalau malam harinya itu tidurnya keganggu si alergen itu, dianya alergi, napasnya nggak bagus, ya pertumbuhannya nggak bagus. Misalnya harusnya dia tinggi, tiba-tiba jadinya nggak tinggi, kayak gitu. Jadi banyak banget